Manipur gi miyam ka punna chatminnaduna Manipur kanjage irang asigi waroisin purakpa ngamjage haina Taranipan suba Lok Sabha mikhalda RPI athwali gi mirep oiriba Maheshwar Thongnawjamna Khwainamban ima kaithel leiba kaithel laidembida thongnikre Khwainamban ima kaithel leiba kaithel laidembi thongnibagi khongchat aduga mari leinana kaithel phambi ima singna Maheshwar Thongnawjamda lengyan huktuna yaifa thawjal su piraki khongchat aduda Manipur gi haujik thokliba irang asigi waroisin sungsoi soidana purakani makoktagi hauduna soirakliba pumba semdokpada miyamna sokatpa changi miyamgi minungsi thawjal adutana miyamgi thabak tawba ngamhangadabani haibna tingba wafam kaya miyamda fongdoki BJP amadi Congress na chingba lairiba party singi chapchaba magun miyamna khangba loirabani irang asige waroisin purakpa ngamloidaba oirabadi Manipurda vote tawdabasu yai adubu tawriba vote asige khudongchaba lawsi irang asige waroisin purakpa ngamba pinabiyu haibna chingba wafam sing thamki amadi kaithel phambi ima singnasu yaifa thawjal piki